The word of the day is. J J J é pa janéla. Kel kaza li ten dôs janéla. Kantu janéla ki bu kaza ten? If you would like more information on the Cape Verdean alphabet or on learning Cabo Verdeano, visit our website at www.learncaboverdeano.com.